yine seni burada bırakacağım. Tamam. Mutfağa geçelim mi? Tamam hadi geçelim. Güzel Çünkü kokular Hande'cim geldi, aktarım geldi. Hazır bizi bekliyor. Gel hayatım. Lütfen buyur. Ne haber? İyiyim sağ ol, sen nasılsın? Ben de iyiyim. Ne var ne yok? İyiyiz bildiğin gibi. Karışımların önündesin. Evet. Şöyle yanına geleceğim. Kış dönemi geldi. Çünkü İlker'in de öyle gıcığım var, boğazım kötü diyor. Şu dönemlerde mevsim değişimi, çok fazla soğuk algınlığı var. Evet. Senden tarifler istiyoruz. Mümkün olduğu kadar bağışıklık sistemimizi güçlü tutacağız. Bunlarla alakalı tüyoları ben burada formülleri yaparken de anlatacağım. Aralarda beklerken tüyoları vereceğim. Bana gelen bu ara en çok soru. Öksürük, geçmeyen bir öksürük, geçmeyen bir boğaz ağrısı. Biz böyle durumlarda evimizde de sürekli bulundurabileceğimiz malzemelerle acil durumlar için hem iyi bir bitkisel öksürük şurubu yapacağız hem de elde hiçbir şey yok. Hiç aklara uğramamışız. Sadece mutfak malzemelerinden işte gece saat 12 ve hiçbir şeyimiz yok. Yarın da çok önemli bir işimiz var. İyi uyku almamız gerekiyor. Onunla ilgili hemen hatta ilk formüle başlayayım. Süpersin. Lütfen başlayalım. Dediğim gibi evimizde hiçbir malzememiz yok ama evimizde suyumuz var. Bunun için gargara için bize sadece ılık bir bardak su gerekiyor. Evet. Yine kendi malzeme şuradan kaşığımı alayım. Toz kırmızı biber. Hepimizin evinde var. Evet. Şöyle 1/4 çay kaşığı toz kırmızı biberi suyumun içerisine ilave ettim. Himalaya tuzu, kaya tuzu, deniz tuzu, artık evlerimizde bu tuzların olduğunu varsayarak yine 1/4 ölçü. Ki olsun Ben- artık rafine tuzları. Burada bizim hiçbir, kayamız var. Beslenme uzmanı doktor tavsiye Evet. etmiyor. Etmiyoruz. Himalaya tuzu. Ve yarım limonun suyunu biz bardağımızın içerisine, Hemen bunu böyle bir gargara yap. Bak Evet. hazır hazırlamışken boğazına iyi gelsin İlker. hepsi evimizde olan malzemelerle bu bizim ilk yardımımız. Ama evimizde ada çayımız varsa Bunu içecek miyiz yoksa? bunu gargara Gargara. yapıyoruz. Hı. Gargara yapıyoruz, çekiyoruz boğazımıza kadar ve çıkıyoruz. Ve bardağın sonuna kadar bunu yapabiliriz. Veya bir kenarda kalır. Yine öksürüğümüz geldikçe, boğazımızda hafif o ağrıyı hissettikçe yine bunu yapabiliriz. Ama evimizde ada çayımız varsa, ada çayı özellikle boğaz ağrılarında, boğaz iltihaplı durumlarında bilinen en iyi bitkilerden bir tanesidir. O yüzden hep diyorum ada çayınız kış döneminde mutlaka evinizde olsun. Şimdi ona geçmeden önce bunu reklam arasında vereceğim sana. Bu hazırlamış olduğumuz gargarayı çocuklar yapabiliyorlar mı? Bir yaş sıkıntısı var mı? Yetişkin olmak mı Bununla lazım? ilgili yaş sıkıntısı yok ama gargara yapmak çocuklar için biliyorsunuz zor. Dediğim işte eğer 15 ağzını yaşında da- mesela. 15 yaşın artık biz Yetişkin diyoruz değil mi? Ben Yetişkin çocuk diyoruz. kendim çok büyüdüm ya. Ama bunda çocukların da çok rahat kullanabileceği bir şurup yapacağız. Onları nasıl kullanılması gerektiğini anlatacağım Güzel. Neler kullanacağız o şurubumuzda? Öncelikle 3 bardak suyumuzu biz ısıttık ocağımızın üzerinde. Keçi boynuzu hem iyi bir bağışıklık sistemi kuvvetlendiricidir. Aynı zamanda alerjik astımınız varsa, alerji problemleriniz varsa en değerli besinlerden bir tanesi. Parçalayarak 3 tane keçi boynuzunu ben kaynayan suyumun içerisine atacağım. Ben böyle Geliyor. kemirmeyi de severim bunu. Tavşan Tabii. gibi. Tıkır tıkır. Özellikle şu an tam dönemi, tam yemelik. Yine şurada meyan köküm var. Onu da Burada beni kaybettiniz. Meyan kökün tadını sevmiyorum. Sevmiyorsun. Evet. o Ama as- operacılar çok ciddi kullanırlar ve özellikle ses için ses kısıklığında çok iyidir. Midenizde rahatsızlığınız varsa, mesela bir yemek yediniz ve hazımsızlık şikayeti çekiyorsunuz. Yine bunu biz bunun içinde çok rahatlıkla kullanabileceğiz. Dehşet. Bunu böyle Bunlar- kemirebiliyor muyuz meyan kökünü? Tabii ki. Evet, Kemirmekte çok Ses rahatlıkla. tellerine de çok iyi geliyor. Çok Sesi iyi. kısılıyor. Ama En biz iyi. bunda mümkünse ılık benlik çayını daha çok öneriyoruz. Veya Ama tadı balla, yok. zencefille, pekmezle, keçi boynuzunun tozu olabilir, özü olabilir ki tercihimiz her zaman özler. Artık biliyorsunuz doğru bildiğimiz yanlışlar da var. Pekmezleri iyi ama pekmezler kaynatılarak elde edildiği için içerisinde çok ciddi vitamin mineral kaybı oluyor. Artık teknoloji gelişti. Biz bunları sıkarak soğuk ekstrasyon yöntemleriyle alabiliyoruz. Bunlarla karıştırılabilir. Rengi de değişmeye başladı. Evet, rengi değişti. Bu şekilde tabii ki mümkünse üzeri kapalı bir şekilde 3-5 dakika arası biz bunu kaynatacağız. Şimdi zaten rengini vermeye başladı. Ben izleyicilerimiz de görsün diye hemen işleme başlamak istiyorum. Daha sonra ocaktan alıyoruz. Çünkü içerisine biz hibisküs ve kekik ilave edeceğiz. Hep ne diyorduk?
toprağın altında yetişen veya en pratik yöntemle elimize sert gelen, yani kök zencefil, kök zerdeçal, az önce kullandık, meyan kökü. Bunların kaynatılarak kullanılması gerekiyor. Ama hibisküs gibi yapraklı olan, Sıcak suya sadece yeterli. sadece sıcak suya. Çok da güzel renk verecektir bu. Tat da, Evet. tadı da etkili. Hı, çok güzel oluyor. Bilinen en iyi antiseptiklerden bir tanesi kekik. Şöyle ben yarım kaşıkta kekiğimi ilave ediyorum. Yine üzeri kapalı şekilde ben bunu, çok da güzel bir pembe rengi de olacak. Özellikle çocuklara verirken bal kullanacağım için biz işlenmemiş balları 2 yaş altı çocuklarda kullanamıyoruz. 2 yaş üstü çocuklar macun formunda şeyleri tüketmek istemiyorlar. Dişlerine yapışıyor, damaklarına yapışıyor, Aynen öyle. yabancılaşıyorlar. Bitki çünkü. çaylarını çok tüketmek istemeyebiliyorlar. Ki az önce ben kulak misafiri oldum beklerken. Çocuklara verebileceğiniz en sağlıklı ve içime en rahat çaylardan bir tanesi rooibos. Biz ona kırmızı çay diyoruz. Aktarlarda kırmızı çay olarak arattırırlarsa çok rahatlıkla. Faydalarını tekrar söyleyelim. Birincisi bağışıklık sistemi için çok önemli. İkincisi yine bizim metabolizma hızımızı arttırıyor. Kolik bebeklerde biz çok kullanırız. Uyumayan, Evet, huzursuz, aynen. anlamsız ağlayan Rahatlatıcı çocuklar. özelliği vardır. Uykuya geçiş probleminizi yaşıyorsanız içtiğinizde uykuya rahat geçersiniz ama sabah da dimdik ayakta kalmazsınız. Bebeğe nasıl vereceğiz onu? Çay kaşığının ucuyla mı? Zaten bebek çaylarının birçoğunda içine baksınlar, bitkiyi tanımadıkları için mutlaka rooibos Rooibos vardır. var. Hamileler içebilirler mi? Şimdi hamilelik farklı Farklı bir bir şey. dönem olduğu için biz hekimlere danışmadan özellikle ilk 3 ayda bitki çayı kullanımını çok fazla önermiyoruz. Mesela yeşil çay içmeyecekler mi hamileler? Yani hiç mi Değil. bitki çayı içmeyecekler? Bir alışkanlık var çünkü. Şöyle Adı söyleyeyim. Beyaz çay içmeyecekler Bizim mi? en çok tükettiğimiz ilk 3 aylık süreçte mide bulantısı nedeniyle zencefildir. Dünya Sağlık Örgütü'nün bir hamile için zencefil için sınırı günde 1 çay kaşığıdır. Bakın bu çok önemli bir ölçü. Yani Hassas. sizler fazla içemezsiniz. 1 bardak çay hazırladıysanız kök zencefilden ve hamileyseniz bunu yudum yudum kullanmak zorundasınız. Dediğim gibi hamilelik çok özel bir Çok dönem başka olduğu bir şey, için dikkat edin. Sağlık Örgütü'nün bize kullanımını serbest bıraktığı bitkiler var. Ama belki ben burada söylerim, izleyicilerimizin aklında yanlış kalır. Dediğim gibi bunu bir uzman eşliğinde, iyi bir fitoterapist olabilir, bir herbalist, doktoru ile birlikte karar Hassasiyetini vermeleri sevdim. gerekiyor. Hande'cim tuttum seni. Çok tatlısın. Onu da öneririm. Bunu da yapalım. Böyle hani ahkam kesme durumundan uzaksın. Şimdi burada çok güzel bir öksürük Harika şurubu oldu. hazırlıyoruz. Rengimiz çok güzel. İçerisine neler koymuştuk? Kaynayan suyun içerisine keçi boynuzlarını kırdık. Meyan köklerini kırdık. Bir 3 dakika kadar güzelce kaynatmamız Evet. gerekiyor. Hibiskusları sonra ocağın altını kapattıktan sonra içerisine attık. Hibiskuslarımızı da attıktan Evet. sonra üzerine kekik koyduk. Evet. Şimdi demlendi biz sohbet ederken. Bu arada hibisküs özellikle çocuklarda rahat kullanabileceğimiz. Çocuklar renkli bitki çaylarını da seviyor. Böyle hafif üşüttüklerini hissediyorsanız, hapşırmaları başladıysa çok güvenli ıhlamur ve hibisküsü rahatlıkla verebilirsiniz. Yine kan şekeri Ben yardımcı dengelemesinde. Elimi yakma lütfen. Kan şekeri demlemesinde. Evet. Çok iyidir. Tabii hipoglisemik sendromunuz varsa bir anda biz kan şekerinin düşmesini istemeyiz. Yine izleyicilerin yaptığı yanlışlardan bir tanesidir bu. Şimdi onu bir sıcak sıcak mı içeceğiz o şurubu? Hayır. Şimdi bu oda sıcaklığına gelecek ve biz balımızı ekleyeceğiz. Çünkü neden? Ben bunu diyorum ki Sıcak siz hasta kullanmak. oldunuz ve boğazınız hasta. Kimse mutfağa gidip bitki çayı hazırlayacak hali bile olmaz. O yüzden bu bizim dolabımızda duracak. Bal iyi bir göğüs yumuşatıcısı, iyi bir antiseptik. Aynı zamanda hakiki bir bal içine girdiği zaman doğal bir koruyucu özelliğine sahip oluyor. Yani bizim bitki çayımız 3 ay boyunca buzdolabımızda bozulmadan çok rahatlıkla durabilecek. Çok güzel. Hazırlıyoruz ve Evet. 3 ay buzdolabına atıyoruz. Çok Oda güzel bir şey sıcaklığına söyledin. geldikten sonra Balımızı da katacağız. balımızı ilave edeceğiz. Gelsin o oda sıcaklığına. Bekleyelim Beklesin isterseniz. o. Sonra balımızı Propolis. katacağız ve bunu ne kadar sıklıkla? Günde Günde 3-4 defa çok rahatlıkla bir tüketebiliriz. yemek kaşığı, bir yemek Bir kaşığı. yemek kaşığı ama çocuklarda hemen ölçüyü biz aslında çocuklarda sadece yaş olarak değil, boy ve kilo da bizim için önemlidir. Ona göre biz çocuğun kaldırabileceği dozları ayarlarız. Ama yumuşatsın, Ortalama böyle birer tatlı kaşık kaşık, kaşığı evet. çok rahatlıkla alabilirler. Harika bir öksürük şurubu hazırladık.